Pero ahora te quiero presentar este tractor oruga que te viene en esta presentación. Esta es la caja. El modelo, como lo puedes observar, es un modelo completo. Te viene todo prácticamente como si fuera una oruga real. Va para atrás, va para adelante. También gira a los costados, a ambos lados. Aí é muito fácil, professor é